que está haciendo con mis bebés. No me digas eso porque me da vergüenza mis bebés traviesos que me hacen sentir mal y me hacen... Oh, gallo, gallo, ahí vamos al gritando. Nenes. ¿Qué está haciendo? Mi tele mira bebé está llorando, gritando el chocolate. Vaya al tiel, vete ella cárcel.